Rasulullah ilal haqiqati. ظهرت أمارات نشوزها وعظها بلا هجر. ظهرت, paddhâng, أمارات نشوزها, ponapa bânnya'-bânnya' tandhâ-tandhâna nusyuzza orèng binè', mènggat, mènggat orèng binè'. Akadhiyâ acaca kasar, mon ècacaè ta' nyaot, mon ètemmonè marengngot, ila akhirih. Panèka termasuk tandhâ-tandhâ nusyuz. Artèna ampon la ta' harmonis hubungan antarana sè lakè' bân sè binè'. Maka, pertama, hak rèng lakè' pertama kalè, وعظها بلا هجر. وعظها, maka aberri' parèngeddhân pasèra sè lakè' hadâ' ka sè binè' بلا هجر, kalabân tanpa adhingghâl, tanpa nyoker. Dhâddhi, èberri' parèngeddhân, tapè ta' èsokerrèn. Lamon ompamana ghi' pagghun ta' endâ', maka panèka pas. فإن تحقق نشوز ولم يتكرر وعظ وهجر في المضجع. فإن تحقق نشوز, maka lamon nyata ponapa mènggat, ponapa nusyuz, ولم يتكرر, bân ta' li-bâli ponapa nusyuz, وعظ, maka aberri' parèngeddhân pasèra sè lakè', وهجر, bân adhingghâl pasèra sè lakè', في المضجع, è dâlem muhlis. فإن تحقق نشوز ولم يتكرر وعظ وهجر في المضجع. فإن تحقق نشوز, maka lamon nyata ponapa mènggat, ولم يتكرر, bân ta' li-bâli ponapa nusyuz, وعظ, وعظ, maka aberri' parèngeddhân pasèra orèng, وهجر, bân adhingghâl pasèra orèng, في المضجع, è dâlem tempat patèdungan. Lamon ompamana pagghun maksa, pagghun marè èberri' parèngeddhân, marè èkoca' bân samacem, èkoca' rè kan. Bân jârèya dâ' remma ila akhirih. Jâ' dâ' iyâ, alhasil èkoca'. Lamon èkoca' pagghun ta' manfaat, pagghun mènggat, maka jâ' kapolong tèdung. Tapè, panèka coma èdhingghâl è dâlem tempat katèdungan malolo. Hajar, artèna èsokerrèn è dâlem tempat katèdungan. Anapun caca, maka bhunten, pagghun acaca. Dhâddhi, acaca, pagghun coma èdhingghâl neng è dâlem, ta' èkapolong tèdung rè kan. Nèka istilana pisah ranjang. Lamon soker, maka jâ' sampè' tello arè. Dhâddhi, lamon èsokerrèn, ghi' tello arè, sapa. ولا يضرب في الأظهر, bân ta' mokola pasèra orèng في الأظهر, è dâlem pendapat sè lebbi zahir. قلت الأظهر يضرب، والله أعلم. قلت, ngoca' pasèra kaulâ, الأظهر, dhinèng sè lebbi zahir, يضرب, nokol pasèra orèng, والله أعلم. Tapè nokol panèka bâdâ syarat sè èkèngèngaghi nokol, kèngèng panèka hokomma. Rèkèna kèngèng coma, coma jaiz tok. Sè kèngèng nokol ketika afa'idain ketika bâdâ faidana, bâdâ ghunana. Dhâddhi maksoddhâ, lamon ètokol, orèng panèka, sè binè' panèka bisa ambu dâri nusyuzah, dâri mèngghâddhâ. Artèna manfaat rè kan. Lamon ompamana ètokol pas sajân sara, ètokol pas molè, pas ila akhirih, maka panèka adâ' ghunana, Pak. Dhâddhi, pas syaratdhâ polè kodhu ضربا غير مبرح. Tokolan sè ta' majhubâ', bânnè pas ngalaksanaana. Panèka sè binè' èngghi, maksoddhâ sampèyan bhuto kèya dâ' ka sè binè', akadhi jhughâ bhutona sè binè' dâ' ka sampèyan. Intina sè binè' panèka bânnè budak rè kan. Dhâddhi jhâ' pas laju dâpa' ngala' sakowadhâ tenagana sampèyan. Ulama adhâbu, ètokol panèka ngangghuy sorban. Ghebbes rè kan ètokol. Dhâddhi artèna bânnè pas ngangghuy peccot, ngangghuy tongket, sampè' dhingkol. Nah, panèka haram jhughâ panèka. فإن تكرر ضربه, maka lamon li-bâli ponapa, nusyuz ضربه, maka mokola pasèra orèng. Tapè sè lebbi bhâghus, sè lebbi bhâghus, ponapa nyamana, ngapora. فلو منعها حقا كقسم ونفقة ألزمه القاضي توفيته. فلو منعها, maka lamon nyegghâ pasèra sè lakè' ha dâ' ka sè binè', حقا dâ' ka hak, كقسم akadhi bâgiyân, ونفقة bân nafaqah, ألزمه القاضي توفيته. Maka amastèyaghina, wâjibhâghina dâ' ka sè lakè', القاضي pasèra qadhi, توفيته, dâ' ka nyampornaaghi حقا. Lamon sè lakè' sè, ponapa nyamana? Panèka kan dâri sè binè' sè mèngghât, nusyuz. Sè binè' sè anggep sè la nyala dâ' ka sè lakè'. Ècacaè ta' nyaot, ila akhirih rè kan. Maka panèka sè lakè' kodhu sapanèka, sapanèka. Tapè lamon dâri sè lakè', pas sè lakè' pas ta' aberri' nafaqah, pas ta' atu'um, ila akhirih, maka panèka kodhu alapor dâ' ka hakim. Hakim turun tangan. "Ayo, berri' nafaqah. Ayo, ènebbhin, paghenna'," ila akhirih. Lamon ghi' pagghun, فإن أساء خلقه وآذاها بلا سبب نهاه. Panèka ampon kodhu ngangghuy hakim amponan. Sabâb sè binè' ta' kèra mampu. Dhâddhi kodhu melibatkan hakim. Bhidhâ lamon sè binè', mon sè binè' sè lakè' sè mampu. الرجال قوامون على النساء. فإن أساء خلقه, maka lamon ajhubâ'âghi pasèra sè lakè', خلقه dâ' ka akhlakka sè lakè', mon sè lakè' pagghun, ila akhirih pagghun jhubâ', وآذاها, bân nyakè'è pasèra sè lakè' ha dâ' ka sè binè', بلا سبب kalabân tanpa sabâb, نهاه, maka nyegghâ'â pasèra hakim, qadhi, hu dâ' ka sè lakè'. Lamon ompamana ghi' pagghun, maksa pagghun, jhubâ' akhlakka, maka panèka ècegghâ. Lamon ompamana jhubâ' akhlakka فيما بينه وبين الله, antarana orèng panèka bân antarana Allah Ta'ala, akadhiyâ pas ta' abhâjâng, naudzubillah, bân ngènom khamr ila akhirih, maka panèka sè binè' andi' hak kaangghuy aberri' parèngedhân jhughâ. Karna nyegghâ jhughâ amar ma'ruf nahi mungkar. Tapè panèka ta' andi' hak kaangghuy, ponapa nyamana, sè lebbi dhâri panèka rè kan. Artèna lamon ompamana ampon marè nyoro abhâjâng ila akhirih, ampon marè nyoro nyegghâ tapè pagghun, maka panèka ta' dhusa sè lebbina. Bila sababin nahahu, fa in 'ada 'azzarahu. Fa in 'ada, maka lamon abâli pasèra sè lakè', pagghun, pagghun nokolan ila akhirih, 'azzarahu. Maka na'zirah, nindaka pasèra hakim, hu dâ' ka sè lakè'. Dhâddhi, ètindak kalabân sesuatu sè yarahul hakim, sesuatu sè èoladhin bân hakim. Dhâddhi, ponapa nyamana, ponapa nyamana? Ètahan, ètokol, tampèlèng bân hakim, pokokna terserah hakim panèka. Sè sakèrana bisa jherrâ, sè bisa ambu. Wa in qala kullun inna shahibahu muta'addin, ta'arrafal qadhi al-hal bi thiqatin yukhbiruhuma. Nah. Wa in qala kullun, bân lamon ngoca' pasèra sabbhân sèttong, inna shahibahu, saongghuna kancana kullun, artèna ca'na sè lakè' sè binè' sè ta' endâ' ta'at, ca'na sè binè' sè lakè', ila akhirih padâ atokar, muta'addin panèka ngalèbâdhi bâtes, ta'arrafal qadhi al-hala bi thiqatin yukhbiruhuma. Maka ngennala pasèra qadhi, pasèra hakim, al-hala dâ' ka tèngka, bi thiqatin, kalabân orèng sè èkaparcajâ, yukhbiruhuma, sè angabhârrâghi pasèra thiqah, huma dâ' ka kaduwân, huma dâ' ka kaduwâna sè lakè' bân dâ' ka kullun bân shahibahu, yakhburuhuma. Dhâddhi panèka, wa mana'adh dhalimah, bân nyegghâ pasèra sè thiqah, adh-dhalimah dâ' ka orèng sè zalim. Panèka istilahna syiqaq. Lamon ompamana ampon padâ tadâ' sè bisa'a, ta' bisa amponan ètaufik, ponapa nyamana, sè lakè' bersikeras pagghun, ta' endâ', èsoro nellak pagghun ta' endâ' nellak. Sè binè' èsoro, ponapa nyamana, ta'at dâ' ka sè lakè' ampon ta' endâ', ampon pagghun padâ ta' endâ'. Maka panèka, è bâkto panèka, panèka bisa, ponapa nyamana, syiqaq. Hakim rè kèna nellak, hakim nellak, istilahna samangkèn fasakh syiqaq. Dhâddhi panèka hakim nyoro hakam, hakam panèka pangacara rè kèna. Dâri pihak sè lakè', pas pangacara dâri pihak sè binè'. Panèka sè maksod fa in ishtadda syiqaq. Fa in ishtadda syiqaq, maka lamon bângèt ponapa pertengkaran antarana sè lakè' bân sè binè', ba'atsa hakaman min ahlihi, maka ngutus pasèra hakim, hakaman dâ' ka hakam min ahlihi, dâri kaluwargana sè lakè', wa hakaman bân dâ' ka hakam min ahliha, dâri kaluwargana sè binè'. Wa huma wakilani lahuma. Wa huma, bân dhinèng kaduwâna hakamain, hakam min ahlihi wa hakaman min ahliha, wakilani lahuma, panèka wakil lahuma dâ' ka kaduwâna sè lakè' bân sè binè'. Dhâddhi panèka hakim manggil orèng sè dâri pihak sè lakè', manggil dâri pihak sè binè'. Pas panèka èsoro arembhâk, torè arembhâk kaduwâ. Nèka sampèyan sè lakè'na ampon la ta' endâ' sapanèka, sè binè'na panèka ampon ta' endâ'. Dhâddhi sampèyan sè ghi' bhâghus, sè ghi' sadar, sè nèka kan ta' sadar amponan rèken ampon. Torè sampèyan nèka arembhâk, dâ' remma sè bhâghus. Lamon ompamana ampon ta' bisa, ampon nèka, ampon ta' bisa. Èngghi maka torè, tellak. Lamon ompamana la cè' ta' bisana, torè tellak. Dhâddhi, ètellak. Ètellak sè hakam ka'dissa', kalabân idinna hakim. وقيل موليان من الحاكم، وفي قول موليان من الحاكم. Bânnè dhâlem sèttong qaul, muwallayani panèka èberri' kakobâsaan pasèra hakamain minal hakim, dhâri hakim. Panèka qil dhaif, tapè panèka kèngèng èangghuy. Ketika nyorowa pangacara dhâri pihak sè lakè' bân dhâri pihak sè binè' jhughân ta' bisa, karna panèka ampon sara rè kan, ampon tokar, ampon padâ ta' bisa èhubungin, maka ngangghuy qaul sè dhaif panèka, muwallayani minal hakim, min qibalil hakim. Hakim madâteng dhibi' hakamain, pangacara. Sapa? Terserah hakim lah, sapa rè kan orèng. Sanajjân rè kan kunjama secara surian, secara apa rè kan, secara formalitas rè kan, secara manggil bâ'ân, "Ayo, bâ'ân bi' engko' ghâbây hakama sè lakè', yâ." "Ghi." "Bâ'ân bi' engko' ghâbây hakama sè binè', yâ." "Ghi." "Ayo, rembhâk lah, kaduwâ." Rembhâk dâ' remma, ta' bisa. "Ayolah, tellak." Tellak. Nèka pon, cokop pon. Dhâddhi panèka syiqaq. Panèka sè bânnya' terjadi neng zaman samangkèn. Sè lakè' ta' endâ' nellak, sè binè' ta' endâ' aruju', ta' endâ' abâli dâ' ka ta'atta sè lakè'. Nèka ampon. Dhâddhi, mon ompamana sè binè' cè' ta' endâ'ân, maka sè lakè' èntarè, "Ayo tellak. Arèya, sanajjân dâ' iyâ bâ'ân ghi' pagghun ta' bisa dhâddhi binèna." "Kaulâ ta' nellak, ah." Oh, pagghun rè kan cè' samoghâ, pon. Ta' endâ' pagghun. Maka carana èngghi panèka hakim. Madâteng, lamon bisa, rè kèna èngghi madâteng pangacara dâri kedua belah pihak. Lamon ta' bisa, langsung dâri hakim pon. Ara' sè pendapat sè dhaif. Lah, justru panèka sè sulit lamon hakim ta' bisa èhubungin. Ta' bisa èhubungin dâ' remma? Ta' bisa èhubungin amarghâ ta' andi' sorat nikah. Dâ' remma ta' andi' sorat nikah? Èngghi akabin neng è Malaysia. Atau akabin neng è Jeddah, akabin neng kemma, kemma. Marè akabin pas atokar, pas sè lakè' soro nellak ta' endâ', sè binè' soro. Adhu, panèka sulit panèka. Ah, dâ' remma. Tong-sèttong ajhâlân adâ' polè, sè lakè' ampon èlang, ampon ila akhirih, mon soro èhubungin, soro tellak, soro ila akhirih, ta' endâ'. Sè binè' ta' endâ' jhughân. Ayo alapor dâ' ka hakim, adâ' sorat nikana. Hakim mestè nolak. Oh, jârèya, dimma bân sorat nikana? Adâ', ta' bisa jâ. Maka panèka tong-sèttong ajhâlân adâ' polè. Tong-sèttong ajhâlân sè binè' mellè sorat nikah. Sanajjân larang. Dinah jâ' rèng panèka anuna sè binè' dhibi'. Arapa ma' lakè' ta' larang, kan. Dhâddhi panèka mellè sorat nikah. Panèka ampon jhâlân sè palèng makhraj sè palèng bhâghus, adâ' polè ampon. Kan zaman samangkèn bisa rè kan mellè sorat nikah. Mellè. Mellè sorat nikah ghâllu, ampon andi' sorat nikah, buru pas alapor dâ' ka hakim. Pas èpotos bân hakim kalabân syiqaq. Lamon ta' sapanèka, maka panèka sobung jhâlân. Sampè' bhâdhân kaulâ dhibi' mator dâ' ka Habib, kaka'na Habib Omar panèka, Habib Basra, Habib Masyhur. Tadâ' jhâlân. Sampè' mator ka Habib Omar dhibi'. Sampè' mator ka Habib Zain bin Sumaid. Adâ' jhâlân. Jhâlân maksodda rè kèna cè' bhâdhân kaulâ pola mè' bisa, sè binè' langsung, apa nyamana, langsung fasakh rè kan jâ' samongko. Ta' bisa, ya, sè binè' fasa-fasa dâ' remma dhâbuna. Ta'. Lakè' pon. Lamon ompamana èkoca'aghi samangkèn panèka tahkim. Ya, tahkim bhâi la. Mon hakim ta' bisa, ta' endâ' sè motosa, karena ta' andi' sorat pernikahan, tahkim. Atahkim juga ta' bisa. Mè' ta' bisa. Sè binè' atahkim endâ', sè lakè' ta' endâ' atahkim. Arapa mangko atahkim jârèya ka engko' ka aslina ta' endâ', ka hakimma ta' endâ', apa polè atahkim, kan? Ta' endâ' sè lakè'. Sedangkan tahkim ini kan harus dari kedua belah pihak, sè lakè' bân sè binè'. È bâktona bhâdhân kaulâ cabis dâ' ka Habib Masyhur panèka. Neng Yaman panèka. Teppa' neng Yaman, mator takerjhât. Artèna, ma' bâdâ masalah sè dâ' iyâ rè kan anyar dâ' ka Habib Masyhur. Adhâbu. Adhâbu, abit, abit, abit. Adhâbu, "Iyâ engko', cora' mangghi istaqallat bil fasakhi." Artèna sè binè' bisa masakh. Tapè, lu-ghâllu, bâ'na dâ' enna' polè. Ko' ghi' amoroja'ah. Sampèyan acabis polè. Ta' mangghi bhunten. Enjâ' ko' ta' nemmo, jâ'. Sèttong-sèttongnga jhâlân èngghi panèka ampon aghâbây sorat nikah. Bân panèka ampon kabhuktè kan, ampon kajhâlân. Bâdâ orèng akabin neng è Jeddah, neng è Mekkah, pas karègghingan-karègghingan, pas ètinggal bân sè lakè', ila akhirih, adâ' pan-ponapan, sè binè' ta' adâ' pon, sè binè' bhuto alakè. Èberri'in arahan sapanèka sareng bhâdhân kaulâ rèkana. Maka akhèrra usaha ongghu sorat pernikahan, hasèl ongghu, pas èngghi afasakh, fasakh shiqaq. Èngghi lebbi larang ètèmbhâng dâri sè biyasa. Jhâ' rèng panèka anyama anu rè kan, anyama. Tapè ta' ponapa, bhunten. Jhâ' rèng bhuto rè kan. Ya, mon bâ'na terro alakè, ya ngajhi rè la. Adâ' polè, adâ' jhâlân polè. فعلى الأول يشترط رضاهما فيوكل حكمه بطلاق وقبول عوض خلع. فعلى الأول, maka ing attasè sè partama, يشترط رضاهما, èsyarataghi رضاهما, ponapa ridhona hakamain. فيوكل, ponapa ridhona sè lakè' sè binè', sè lakè' bân sè binè'. فيوكل حكمه بطلاق وقبول عوض خلع. Maka wakil apa sè lakè', حكمه, dâ' ka hakim sè lakè', بطلاق, kalabân talak, وقبول عوض خلع, bân narèma ghâghântèna khulu'. وتوكل حكمها ببذل عوض وقبول طلاق به. Bân awakila pasèra sè binè', حكمها, dâ' ka hakama sè binè', ببذل عوض, kalabân aparèng ghâghântèn, وقبول طلاق به, bân narèmana talak, به, kalabân iwad. قال كتاب الخلع. والله سبحانه وتعالى أعلم بالصواب، المرجع إلى المآب.